dokładnie kiedy i kto ją napisał. Niektóre źródła mówią, że powstała w 1914 roku, inne podają wczesną jesień 1917. Autorami tekstu są różni poeci i legioniści, jak Felix Bliszcz, Henryk Zbierzchowski, Józef Maciejewicz czy Edward Słoński, a niektóre opracowania uważają ją za anonimową. Teksty zwrotki z czasem się zmieniały, a melodia pochodzi z ludowej piosenki. Wojenko, wojenko, zagra dla nas Tosia Ślepek.